Te ngai kulai pi barok ki parlak ki bapet kini ke video but ngadon bangan penting pi te swa mangan penting pi ngam kane kade ka fast block jonga ma sibun kijing bekla sibun kijing juna rewat pejwat tawi kita kijing bekla bat kijing duna jonga re sngap kani ka kubar ka bangan ngan HP bangan penting sepi mtama ba kani ka film molin kalong sya ka pes hadu kata kata namar ngaru ngal leceki menin dala ki jong ki kmat stay sa biju sunama kalong sya ka film ka ba compare te shu ono kumangi ba kamrit man sim lai ki ba ijhok la ka jong samla ki suthu bhai ke jinga la da pite ki bri ki basnya snya tanat bhavan pe ki love story but ki short story lai kani ka film kalong sya ka best do tata te bangan batai kumno kumno ru ngam sunang shu menin ke snilai hadu ngadayo yam mela jong ru por banga pech kato story but ha kadai ke jishahi namar kala long emosional bate hadu kata kata hi Muling memiliki mentas don dokter ni mipi ka penyam ni ka penkemen Habang apa na do bas dang ay ka film da kam dadon re kata kacing ngau si namarba nadu pas dang kadon nikong kacing along ka biria lang le biria kat banang yat sapdang ka film anang kam yu waki don kacing kisin masiosi ha kapor kam tamba itu aktris la shat kala ya aktar ma ha kata kapor kakta ya kinong pe habang pe jarum seneng ka bangidang pe ka film don kibala dam ka khamat don kibala kibala yam te ngarung ngadon ni kajing kata kadi reng ngaku senrang hakamat jengki pajba ngam ju yam re te kane ka film malin kalong syak film ka bes hadu kata kata pat ka ba ai jingsneng sibun yang ikun sama kanta makani ke juk kambam tale ban kena tang senrang ro kamlang sho ban kena ikin thairu kamlang sho babun hing la elong equal te khandai percent te kala dai ka life jonga super no malumalahi te wat imoy bat banlum ru ki ong na tang sho puli tang ya ka script kani ka film ki ong na bakila yam te tang ban puli tang ya ka script ru te sukumi lai ba material life te plus to ngin si om ataki ba mate ke sto e kata ke jing te hawat kalong sya ka best kene ka film hadu kata kata hi ngakar parrit ru epi parlok ki bom padet petalet pet namar kane ka story ka ai sibun ki mat puson ki ba bat kalong ru ka best hadu kata kata te ngakar parrit epi parlok ki bom padet pet talet pet no namar kapor kadang bun epi te tangki di kiten bakendiat hi kublai sibun